Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg na, hnub no wb ob tug kwv tij wb kuj yog hais tias muaj sij hawm zog, wb kuj tuaj ncig ua si na. Wb tuaj ncig ua si ces wb tuaj txog, wb mus rau Yên Bái los na, los ces wb yuav los mus rau Lai Châu mus rau Sa Pa na ces kuj yuav los txog ntawm lub poj ntsuam pas no lawm. Lawv tias poj ntsuam pas no tej roob zeb roob tsuas zoo nkauj kawg, tab sis dej kuj tsis pom muaj dej na. Nej saib ib yam li nej saib no, lub sij dej puv puv ces puv ploj ntawm lub pob zeb siab siab hauv plawv pas no na. Tab sis nim no ces kuj yog hais tias lub pas no kuj qhuav lawm, kuj qhuav lawm ces wb tuaj wb nqes kiag mus rau hauv plawv pas na. Wb nqes kiag rau hauv plawv pas ces raws li qhov nej pom no, lub pas no ces nws yeej xws li no, yeej xws li no, muaj pob zeb pob tsuas xws no na, tab sis tsis paub tias cov dej no nws puv qhov twg tuaj na. Raws li qhov nej pom no ces tsis paub tias dej puv qhov twg tuaj, tab sis raws li qhov paub ces nws cim civ, lub pas no cim civ puv xwb na. Ces raws li qhov nej pom no, ho chaw chaw los kuj tsis muaj dej txhawv qhuav qhawv no, tab sis nim no mas kuj yog qhuav qhawv nkig nkuav nyuj Hmoob tej nyob nyob tej no na. Kuv coj nej mus saib rau tim lub pob zeb no zoo nkauj kawg. Lub pob zeb no mas kuj dav ntxim tau zoo nkauj thiab, kuj zoo saib zoo nkauj los tej pob zeb zoo nkauj ib yam no nej tau pom na. Hnub no kuv thaij tso rau nej sawv daws saib saum huab saum cua na, nej cov pom pom lawm los kuj txhob xav li cas, ho yog cov tsis tau pom los kuj ho nrog kuv saib thiab. Raws li qhov no mas cov laus hais, thaum ub dej puv tuaj ces puv kiag hauv txhawv lub pob zeb no tuaj na. Txhawv lub pob zeb lub qhov me me no tuaj ntag no na, tab sis nim no ces tsis paub tej dej txhawv qhov twg tuaj na. Kuv coj nej mus saib hlo rau hauv lub plawv pas na. Tej no nyuj kuj nyob nyob do dus xwb na. Pob zeb zoo nkauj kawg. Raws nej pom no, lub pob zeb no tsis yog tias nyuam qhuav nyob lub pob zeb no tias nws nyob ib txwm no na. Raws cov laus hais nyob tau ob peb phav xyoo los, thiab lub pas no yeej puv tau ob peb phav xyoo, tab sis nim no lub pob zeb no nws thiaj cia li xws li no thiab lub pas no thiaj txhub no na. Thaum ub mas cov laus hais lub pas no lub sij ntuj tsaug ces nws qhuav, ces nws tseem tob tob no na, tab sis lub sij ntuj tshiab ces nws ho rov puv puv tuaj rau puag saum kev no na. Tej no zoo nkauj kawg na, nej raws nej pom no, tej pob zeb zoo nkauj kawg no. Pob zeb kuj zoo nkauj tau zoo kawg no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Nej puas tau muaj leej twg pom tej pob zeb zoo zoo nkauj ib yam tej lub no? Yog nej tsis tau pom no ces kuj nrog raws kuv thiab, kuv tuaj saib tej chaw zoo zoo nkauj ib yam li tej no na. Lub qhov zeb no kuj tshab plhawv rau sab tod. Tej no kuj yog zoo nkauj kawg. Tej no mas Nyob ib txhis lịch sử puag thaum ub los na, nyob tau ntev kawg. Tus pob zeb no tsis yog hais tias nws muaj neeg txaug na, cov no ces ib txwm pob zeb zoo nkauj, zoo tau, zoo nkauj kawg, nej xyuas saib mas npliag lees na, npliag lees zoo nkauj kawg. Ntawm no kuj muaj pob zeb zoo nkauj thiab. Twb yog hais tias nce tsis los rau saud na, nce los ces kuj xav nce mus sau thaij los rau nej saib na. Ces kuv tij laug ces nws tseem nyob rau puag pem no na, tias nws tsis kav tuaj xauj nram no na, ces kuv thiaj li tuaj saib nram no xwb, ho nws ces nws nyob puag pem hauv pas xwb na. Raws li qhov nej pom no, ntawm no los kuj muaj tej pob zeb zoo nkauj kawg na. Nej tus twg leej twg xav tuaj saib teb chaws zoo nkauj ib yam no no ces ho pab nias like rau kuv thiab nrog caum kuv zaj YouTube na, kuv ho coj peb tuaj ncig ua si teb chaws zoo nkauj ib yam li no na. Tej no kuj yog dab kawg na. Kuv kuj mus ncig tag txhua txhua qhov chaw tab sis tsis pom muaj lub qhov chaw hais tias dej txhawv los no na. Tab sis tsis paub yog cas nws cim civ puv tau tuaj na. Nej tus twg leej twg paub no ces ho comment tuaj rau hauv qab no qhia rau kuv na, vim hais tias kuv tuaj saib ntau ntau zaug tab sis zaug no mas yog thawj thawj zaug kuv nqes hlo los hauv lub plawv pas no xwb na. Thawj thawj zaug kuv nqes los teb chaws zoo nkauj ib yam no xwb na. Kuv los kuj yog hlob loj no nyuam qhuav pom teb chaws zoo nkauj xwm no na. Ces nej sib nrog kuv saib na, kuv coj nej mus saib puag saum pob zeb no na. Saum no kuj yog pob zeb zoo nkauj kawg, nej puas pom na? Zoo tau, zoo nkauj kawg na. Pom no ces wb ob kwv tij ces wb nce tuaj nyob rau puag saum no na. Tej no pob zeb dawb thiab ci zoo nkauj kawg, saum no siab kawg lawm. Qhov siab ces ntshe yuav hais tias siab txog li 30 mev li na. No na, teb chaws zoo nkauj ib yam no xwb na. Ces nej tus twg xav tuaj ncig ua si los kuj tuaj. Tej thaj chaw zoo nkauj no no kuj yog nyob ze ze xwb. Nej tuaj ua si los kuj ntxim txaus ua si na, vim muaj chaw zoo nkauj heev. Yog cov nej pom pom ces tsis luag twg tab sis peb cov tsis tau pom ces kuj yog saib zoo nkauj kawg na. Tam qhov no nej pom no, lub no mas nce tsis muaj neeg nce los rau saum no na, vim tias siab kawg, siab kawg li nce tsis tau na. Es nyob zoo, kuv mam li coj nej mus saib dua lwm zaj video ntxiv na.